No. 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 Domination. All Sabre, capture and hold the objectives to win. Secure Bravo. Secure. The lead is ours. Bravo secure. Securing Alpha. Enemy securing Bravo. Enemy securing Charlie. Covering your six! All objectives secure. Enemy securing Charlie. Sniper's down! Ha ha! Keep it Objective Charlie. Cover me, dog! Securing Charlie. We got one fucking close. That was close. Securing Bravo. Securing Alpha. Hold point. Enemy securing Charlie. Securing Alpha. Fucking watch it. Enemy securing Charlie. Enemy securing Bravo. Secure Bravo. Charlie compromised. Secure Bravo. Enemy securing Alpha. Charlie, wait. Hey, mommy food. Hey. Securing Bravo. Objective Alpha is compromised. Get it back. Securing Alpha. Enemy securing Bravo. Do that shit. Do that shit. Good, good. Confirmed. Kill confirmed. Eliminate targets and secure Confirm that one. Yes. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Double minute. Stand by for deployment. Be marked. Get ready to jump. Moving here. Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return to father. Devin, come. Come. Come, mommy, ngang, ngang.